Mơguah anai ayŏng adơi kơmơi bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing Jrai New Free mơthưr, ayŏng adơi ƀôn sang ta năm hrơi mông anai, năm mông anai. Jing anai lĕ jing lơ 30 blan 1 thŭn 2021, pap ñe thŭn 2024 anai. Yua anŭn ayŏng adơi mơi kiăng ră ruai mơthưr kơ ană ƀôn sang ta dŏ čang rơmang dêh. Kơ tơlơi Yuan anai ñu lu mơneč yơh. Ñu thua trăn anai, ñu đĭ trăn khác tui ta ƀuh. Yang sat ñu thua trăn anai sang trăn khác. Yua anŭn kơ tơlơi anai mơi dŏ pơ Thái anŭn mơ̆n. Tui kâo hmư̆ ta črông sai tơm brơi, hmư̆ laih. Yuan yua cuộc họp. Hmư̆ ayŏng adơi ta ră ruai. Anăp anai ta kiăng hrơi Tết yơh. Ñu či pia răm mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Mơ̆ng Việt Nam dih, ri tŭ jum. Čô lŏm ƀing mơnuih tị nạn pơ Thái anai. Pơ ta mơnuih tị nạn kơ̆t ñu tui ĕp ta, kơ̆t yôm mơ̆ng ta. Yua anŭn tơlơi đaŏ anai lĕ gah lơi, tơlơi đaŏ tui ta hmư̆ lĕ gah, anŭn gah cộng sản kiă kriê. Dah lĕ Siu Kim anai čô ñu mơ̆n. Anai lĕ jing cộng sản ta mơ̆n jing. Cộng sản yơh lĕ, črông sai yơh mơ̆n, dua čô đa tơpă yơh. Yua anŭn ñu kiăng rai pơ pă anih Thái anai lĕ pơ ƀing mơnuih tị nạn pơ anai, čô lŏm hmâo ia prai ñu lĕ. Hmâo brơi, ngŏ khra phai ñu lĕ. Pơ ta pơmĭn ta anŭn pơ ñu mŭt ñu rai anai hiư̆m pă ñu kiăng kơ̆t tŭ yua kơ ñu lĕ ñu rai čuă ƀing dŏ pơ Thái anai. Pơ ñu lŏn čar rơngiă lĕ ñu lĕ ñu. Ta hăng ñu lĕ ñu lĕ ta kẻ thù ñu. Sĭ lŏn ala, chống phá, chống đảng, chống nhà nước. Ñu lĕ kơ ta. Lĕ ta phá hoại chính sách ñu lĕ. Phá rối an ninh ñu lĕ. Chia rẽ đoàn kết. Chia rẽ đoàn kết. Pơ chia rẽ đoàn kết phá rối an ninh ñu lĕ tui ta. Nói xấu đảng dơ̆ng. Nói xấu đảng dơ̆ng. Tui ih mĭn anai yua kơ̆t ñu tui duah mă ta tui ih ƀuh tui. Kâo bơni kơ abih bang met wa khua mơtuan tui mơ̆n ƀôn sang tui ayŏng adơi kơmơi pơdŏng nao rĭm hrơi rĭm mông yơh. Mơ̆ mơ̆m tui ayŏng adơi ƀôn sang. Yơh yơh. Mơ̆ pơdŏng tui anŭn, yua kơ Yuan klin anai tui juă čăm piêng kơ kơđal ta. Lĕ anŭn dơ̆ng mơi đuaĭ pơ Thái anŭn dơ̆ng mơ̆ mơi hmư̆ mơ̆ tơm brơi. Tơm čô ta mơ̆ nao họp tơm brơi. Anŭn mơ̆ ayŏng adơi mơi hmâo mơ̆n črông sai mơ̆ lĕ đĭ. Ñu lĕ hiam đing Yuan lĕ, đơ̆ hrơi mơ̆ anai mơ̆ lĕ čang brơi ngŏk, brơi hra, brơi anŏ ƀơ̆ng huă kơ ta mơ̆ lĕ tơ̆ng lĕ. Tơm tui ayŏng tơña anŭn kâo ƀuh anai kâo ƀuh. Kâo dŏ pơmĭn, kâo dŏ lăng. Yuan cộng sản anai ñu rai, ñu či pơhiam hĭ, ñu či pơlăm hĭ, tơm hơdră ñu ngă tơlơi soh anŭn. Ñu čang kơ lĕ UN Liên Hợp Quốc quốc tế, ñu lĕ ñu thâo khăp thâo čang yơh, thâo tui duah yơh. Dua tlâo dơ̆ng ta tui ta ƀuh anai, ta đuaĭ taih anai lĕ, ta pơmĭn lĕ. Lĕ ñu biă rai gơnam ƀơ̆ng huă anŭn. Hĭ lĕ ƀing juăt ƀing ñu anŭn ƀơ̆ng ih. Tui yơh ta anai, tui yơh kâo anai lĕ mơ̆ ƀing cộng sản anŭn biă rai kâo khĭn ƀơ̆ng ih. Yua kơ ta đuaĭ kơ ñu lĕ. Ƀơ̆ng anŭn ñu anŭn, mă anŭn ñu anŭn. Ñu lĕ tam ak ih hăng ñu anŭn. Lĕ anŭn arăng ƀuh thâo ta anŭn, tơƀăt hăng ñu anŭn. Pơ anŭn anŭn ta đuaĭ ƀơ̆ng, anŭn ta yua duah yua kơ ƀơi arăng lĕ. Ta ƀơi lĕ ñu thâo čang thâo khăp, ƀôn sang tui pơčŏk, rin mơ̆n pa, yua ñu ƀơ̆ng kơ ƀing pơdih lĕ. Anai tui duah ta dŏ, tui anŏ tơnap anai lĕ. Anŭn tơlơi anŭn kâo ƀuh. Tơlơi ñu thâo čang, thâo khăp, thâo pap, thâo anŭn. Brơi wai tơlơi lơnge, ƀôn sang wĭt. Brơi wai tơlơi mơak, ƀôn sang dŏ. Hĭ anŭn hĭ tui duah tui kơsem. Ta thâo yơh mơ̆n Yuan ngă, Yuan lĕ tră thua trăn anai sang trăn khác. Ngă lum tah dră lĕ Yuan ngă. Ĕp lĕ ngă dru lu dră lĕ anŭn. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta mơ̆ng lĕ đaŏ lĕ. Ñu brơi ta đaŏ ôh, ñu lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prang, đaŏ Phi-rô, đaŏ anŏ Đêga ñu lĕ. Ñu lĕ kơ ta anŭn. Mơ̆ lĕ anŭn dơ̆ng, anai ñu lĕ, ñu mă ană plơi pla ƀôn sang ta ƀu čăm piêng krư̆ kơđal ƀơi ƀing, đaŏ ƀing huĭ anŭn. Đaŏ miền Nam Việt Nam. Đaŏ anŭn ñu gĕ krê ñu git gai. Brơi krao sŭ ƀing đaŏ, brơi krao sŭ ƀôn sang, brơi krao sŭ ayŏng adơi. Anai pơčơlah, ñu pơčơlah anŭn. Ñu kah anăm phe djoi anŭn. Ñu kah anăm phe phung anŭn. Yua kơ tơlơi ñu ngă soh lĕ, ñu rai ñu či pơlăm, ñu či pơgăm. Dua tlâo dơ̆ng, ñu rai mơ̆ anai anŭn. Ñu mơ̆ lĕ ƀing gŏp ñu mơ̆ anai. Ñu mơ̆ ƀing gŏp ñu anai tơ ñu tui rai ƀơi Thái anai. Tơlơi yua kơ ayŏng adơi ta tơpă ta brơi ñu brơi ba. Jah đĭ. Tơm pi ba ƀing ta khŏm răng. Răng anŭn ta lĕ. Anŭn ñu lĕ, hơčô anŭn ñu lĕ lu lĕ, ƀing Yuan rai mŭt mơ̆ anai. Mŭt mơ̆ anai. Mŭt mơ̆ anai ñu lĕ, ƀing ta khŏm răng. Lĕ anŭn khŏm lăng. Anŭn hyu lĕ, tlâo čô pă čô. Anŭn ƀing ayŏng adơi tăm tap. Dah ta ƀuh ñu lĕ, tui pơpă, tui ta ƀuh ñu lĕ, jing ñu tăm chính thức djă bruă tăm ñu kiăng mă. Ƀôdah ñu kiăng ñu čut sum ao kơ kơna Yuan anai. Ñu rai ta, ta có quyền mă yơh. Mă pă ta bia, ta bia anŭn công an Thái. Công an Thái anŭn bia anŭn ƀơi kơ ñu UN dơ̆ng. Ta lĕ ñu anai mơnuih bắt cóc, mơnuih tị nạn. Ta ƀuh mơnuih lă ta khŏm thơr ƀing ta, khŏm mă ta. Anŭn ta pơwang mă ñu. Anŭn ayŏng adơi met wa khŏm tuan mơ̆n jah đĭ. Yua kơ mơ̆ng Tết Tết anai lĕ ñu lĕ mơ̆ čang trôn hăm đĭ dua tơpul. Pha khua ñu. Tơpul Yuan anŭn, hăm pha khua. Tơpul Yuan. Pơm pôl anŭn Siu Kim dơ̆ng ih. Tơlơi anŭn ƀing ayŏng adơi met sa ƀôn sang. Ta khŏm dŏ ƀơi anai, ta khŏm lăng kơ tui lăng lăng mơ̆. Mơ̆ng pô hlơi ñu kiăm, pô hlơi ñu truh, pô hlơi ñu jĕ. Anŭn ta thâo. Tơlơi jĕ tơkâo ñu thâo anŭn. Mơ̆ jĕ tơkâo ñu thâo lĕ yơh. Dŏng em ruă klĭ anai. Kơ lĕ biă rai ayŏng adơi met wa. Mơ̆ pô, Người thật nói thật lah yơh. Kâo đuaĭ kơ Yuan kâo đuaĭ. Lĕ ƀuh lĕ ƀing ngă kơnuă ta hrơi lăng. Bưp tơ kâo lĕ. Kơnơ̆ng pia ñu luật sư UN tơ pia luật sư UN tơ yơh, mă công an Thái yơh. Anŭn yơh mă. Ta sĭ ñu tơ jing. Ta tơ̆ng sĭ. Ta mă ñu, brơi ñu tih. Anai arăng sĭ ngă ñu, ƀač phĭ ñu thơ. Tih ngă. Wĕ ñu thơ tơkra lah. Mơ̆n jing tơi. Mơ̆n thơ. Dua tlâo tơ̆ng. Abih bang ƀing gah Krông Pa kâo ta tih. Kơtring kâo tih. Ƀing ta đăm lĕ ƀut ôh. Arăng plư anai, ană plơi pla ƀôn sang đa lu dŏ wĭt mơ̆ng Thái. Ñu anăm plư ngă mơ̆ tơlơi đaŏ nao Krông Pa tih. Ƀing ih đăm mơ̆ ôh. Ƀơi ta bruă hơčô tui hơčô anai, lĕ mơ̆ng anai anai, ƀơi. Lĕ mơi gơ̆p plư tơ ñu. Yua đăm plư kơ ñu, ih lĕ. Prăk anŭn mơ̆ kơ mơ̆. Mơ̆ kơ đuaĭ, mơ̆ kơ rơtrap, mơ̆ kơ ruă, mơ̆ kơ tleh. Lĕ plư ñu dŏng. Plư ñu, anai tha plư. Lĕ ta plư, ta ƀôm ta kơčrâo brơi dih. Ta ƀôm ta brơi pioh ta rai. Ta pơ anai, lĕ hĭ ta thâo ñu pơ plơi anai yơh. Anai thâo krăl ñu plơi anai. Plơi anŭn yơh tơi hă, met wa hă. Tơm đơ tring anŏ Krông Pa dih kơ thâo ƀiă yơh. Să, tơm să, 14 boh să anŭn. Boh tring anŭn. 14 boh să, mơ̆ng đăt ƀang dih. Đăt ƀang, ơ? Ƀôn Mhing, ƀôn Mleo, ƀôn Mơñai. Ƀôn Mơyai, ƀôn Êđăk, ƀôn Du Hôp, ƀôn Prŏng. Hrơi ƀơi anai anŭn, yua lĕ ƀôn Đŭk, ƀôn Thim anŭn. Nao ƀôn Buông, ƀôn Hŭt, ƀôn Bleh, ƀôn Nai dih anŭn. Nao ƀôn Tơlơi, ƀôn Čŭ, ƀôn Či, nao kâo thâo abih yơh, ƀôn Jơ̆ng Tơi, ƀôn Sang. Lĕ ƀôn Sai, nao ƀôn Hrơi ƀôn anŏ, ƀôn Blai anai. Hrơi ƀôn anŏ. Anai đang bình luận anai. Pă pă anai. Anai ê đương anai hŏ. Anai ê đương anai. Ñu lĕ hiư̆m ñu lĕ không về nhà thăm vợ con được đâu ñu lĕ. Ñu lĕ tơdah ƀing ih anai ñu lĕ, em A Chu ñu lĕ anai. Lỡ trốn đi rồi thì lo sống đàng hoàng đi ñu lĕ. Không về thăm nhà con vợ, vợ con đâu ñu lĕ. Tơdah ih tui hiăp nanao anai ñu lĕ, anai đương lĕ. Ih ƀu dưi pŏk klĕ đa mơ̆ng anai pơ anăp. Hiư̆m pă tui ñu lĕ anai, ih huĭ mă kơ ñu. Tơlơi anai hă? Rah lian đương, anai đương anai, công an ñu anai. Ñu bình luận anai, dŏ ta hiăp anai. Ƀĕ kâo nhắn tin tơ yŭ anai kơ ñu ƀĕ. Kâo hrơi mơ̆ng anai lĕ kâo khĭ kâo wai, kâo F-16. Kâo wai, kâo pơtŭk kâo. Bom ñu. Kâo quyết định kâo ƀơi huyện pơtŭk anŭn kâo, anŭn F-16. Kâo mơ̆ F-16 kâo wĭt jing tơi. Ih lăng anai dong, anai, ñu hiăp anai, anai. Ñu nhắn tin anai. Nhắn tin anai. Anai ñu lĕ anai. Ñu thằng Ma Lư ñu lĕ, anai nó có về được nữa đâu mà cứ nghe lời nó ñu lĕ. Ñu lĕ ƀuh yơh, ƀing ih ñu lĕ hmư̆ hiăp kâo ñu lĕ. Ñu ƀu dưi klĕ ta ñu lĕ, ƀing ih kơ hiăp tui ñu anai kơ djai ôh ñu lĕ anai yơh. Anai dong, anai ñu lĕ anai dong. Nó bộ mặt thật của thằng Ma Lư này đã bị tố cáo, mọi người đừng tin thằng Ma Lư ñu lĕ. Chuyên nói láo và lừa đảo kiếm tiền của người đồng bào thôi. Ñu ƀuh yơh. Anai anŭn Bình Yên anai. Bình Yên ñu nick ñu anai. Anŭn ñu rơi anai. Anai kơ thằng này anai, yơh, anai ñu lĕ anai. Thằng này gạo đá, anŭn đá, anŭn nói bậy, nói bậy anai. Nói bậy. Ai thèm nghe, nói ñu lĕ anai. Đừng có nói xấu, anŭn Việt Nam mình nữa. Mình lớn lên ở Việt Nam, có gạo, có áo mặc, chứ không phải gạo ở Thái Lan cho ông bà nhé, ñu lĕ ƀuh yơh. Yua dŏ hăng Yuan yơh, hmâo sai huă ñu ƀơ̆ng ñu lĕ. Ƀu djơ̆ sai huă ñu ƀơ̆ng Thái ôh ñu lĕ. Tui ih ƀuh lĕ hiư̆m pă lĕ. Yuan brơi hmâo brơi ƀơ̆ng ñu. Ñu lĕ ră anai yua ñu lĕ hơdip mơ̆ng Việt Nam ih. Yuan Việt Nam yơh brơi ñu hmâo brơi ƀơ̆ng ñu lĕ. Ƀing anai, ƀing sô Yuan kơ anai. Sô Yuan anai. Ƀing sô Yuan ngă kơnuk Yuan lĕ. Anai, sĭ ƀôn sang ƀing anai anai. Anai, anai nick ñu anai. Rup ñu anai hŏ. Anai rup ñu anai. Anai kâo pơdah rup prŏng anai ñu anai. Anai, anai. Công an anai ñu anai. Công an ngă bruă ñu anai. Anai, anai. Anai mĕt wa. Ñu anai, rup anai anai. Nick ñu anai. Tơ anai, kâo ĕp lŏ anai, kâo pơdah anai. Krông Pa ñu anai. Krông Pa tơ anai. Kâo trŭn nick anăn ñu anai. Anai anai. Me, Men. Men. Men Blau. Men Phao anai. Men Phao anai. Nick ñu anai yŏng đe anai. Men Phlo. Men Phlo anai. Anai. Krông Pa, gah Krông Pa ih hmâo ƀu djơ̆. Ƀu djơ̆ anai lĕ. Men Phlo anai ƀu thâo hmâo lĕ. Tơ gah mơ̆ng anai anai. Hmâo gah ta dih, Phú Yên dih anai. Phú Yên anai ñu ngă gah bruă, gah đảng viên anai. Đảng viên ƀing ñu anai. Ƀing sô Yuan sô anai, ƀing anai ƀing arăng čih jrao lưh lĕ ƀing anai. Ƀing anai đô nhiệm kỳ arăng ngă jrao hơt hơt tơ tơ yơh. Hơt ñu yơh. Đô nhiệm kỳ lĕ arăng prơm tơ yơh. Arăng čih jrao ngă lĕ pĕk čih ƀing lăn. Yơh anŏ mă čơna ƀôn mơhai hŏ lah. Anai ngă bộ đội quân đội, quân đội ƀơi lah. Hĭ anai anŭn mơ̆ lĕ hĭ ƀơi lăn tư lah. Tư yơh. Tư yơh. Mă Việt Nam anŭn, ƀôn mơi hai hŏ anŭn. Anai ƀu khĭn rup, tơm rup ñu anai. Anŭn, ñu yua anŭn. Phong anai, Ksor Phong anai. Nick anai ñu mĕt wa anai ñu. Ksor Phong kơ lăng anai, ƀing ngă bruă asâo Yuan anai tơm pơmao. Mă ča đôč ñu tơm anai. Anŭn ñu lĕ anai, rơma anŭn Ksor Phong anai ñu lĕ anŭn, mă lừa, tên lừa đảo anai, mọi người.